Aux taxes اللي كاينين على مستوى البلديه اللي تعيش بهم البلديه. هذا هو ال budget تاع البلديه. Donc il y a plusieurs taxes, من بينهم la taxe تاع ال sachet d'ordures ménagères. C'est que عنده كل مواطن، كل رب عائله ولا كل منزل، يا منزل يا محل، عنده une taxe par année يخلصها. هاد la taxe هادي par rapport نفايات ولا كيما نقولوا les ordures ménagères. Mais راهي بصح باش pour récolter هاد الدراهم هذا ولا تسمى on a beaucoup de problèmes. خاصة علاش؟ Parce que اللي ramasser هاد les taxes هادوما c'est le receveur تاع البلدية. Le receveur تاع البلدية، اغلبية تاع les receveurs تاع البلدية يقول ما عنديش الامكانيات يا البشرية باش يخدم ولا ال matériel باش يخدم. Donc ورئيس البلدية ما عندوش سلطة التقدير على le receveur. Le receveur تابع ال ministère des finances. Donc اليوم كل واحد راهو عنده اتجاه، كل واحد يخدم على روحه، كل واحد ما ينسق، ما كاش تنسيق. Voilà, peut-être plus tard ان شاء الله. فاش كيما قريت، انا قريت la constitution اللي مضى عليها كما نقولوا رئيس الجمهوريه، la constitution هذه elle va contribuer في règlement du problème de la pollution, de la récolte des taxes، ما بينهم les taxes تاع les ordures ménagères. C'est que رايحه تولي la شرطه البلدية وين يتحكم فيها رئيس البلديه. Donc هذا الشيء هذو les dépassements هذوما ils peuvent être réglés ان شاء الله à partir de 2022 وين la constitution elle sera appliquée وثاني la wilaya d'Alger elle aura son statut particulier où elle aura le maire d'Alger، ماشي le président d'APC، le maire d'Alger. Maire واحد ينجم يشد نجمو نقولوا حتى 37 communes. Donc هذا الشيء هذا اللي يخلينا نجمو نحاربوا la pollution, le pollueur, et Alger elle deviendra كما يقولوا، كما نقولوها Alger la.